Poszło. Witajcie widzowie, jest... To nie jest Medal of Honor, jak widać. Tak, tak. Niechaj żywi nie tracą nadziei. To nie jest Medal of Honor. Sklep nasz wydymał. Sklep, nie szklep, sklep. To się normalnie mówi, nie jak down. Nie ubliżając downom oczywiście. Down też człowiek. Nie. Znaczy tak. Sklep nas wydymał, krótko mówiąc. Miał być medal dziś. Czy właściwie to nikt nam nie powiedział, że on ma być dziś. Tylko ja myślałem, że jak dzisiaj jest premiera, to oni mają święty obowiązek przysłać go dzisiaj. A okazuje się, że jednak chyba niekoniecznie. Trudno, poczekamy ten jeden dzień, cierpliwie, no bo jutro to już chyba raczej musi przyjść. No, raczej. Raczej musi, powinien. Ale teraz tych filmów od wszystkich ludzi na YouTubie z medala się wysrało w jednym momencie tyle, Ładnie. że może to nawet dobrze, że nie będziemy w tym wyścigu szczurów uczestniczyć. Tylko sobie na spokojnie jutro, Ładnie. Ciśnij się. na spokojnie jutro sobie przetestujemy. Jak zabijam, to nie mogę myśleć jednocześnie. Najprawdopodobniej Mikołaj przetestuje. Bo Ja przetestuję, Marcin odcięty od sieci, a Miłosz jest w Busku Zdroju i tam go biczują na przemian wodą. Ciepłą, zimną. No i tak sytuacja wygląda, ale jest też okazja, żeby se Battlefielda odświeżyć. To... Close Quarters, dobry dodatek, czekamy na Aftermath, który wyjdzie gdzieś w okolicach świąt. Manslaughter, który wyjdzie gdzieś w okolicach świąt, najpierw na PlayStation 3, potem na na Xboxa i komputer. Mapy takie w klimatach pierwszych misji singla, czyli żywca. Po trzęsieniu ziemi. Ciekawa sprawa. No zobaczymy. Ciekaw jestem tego medala, albowiem dostaje on dość niskie oceny. Ale jak mówi prawda, doświadczenie, jakbym patrzył na oceny, to bym nie grał w połowę tych gier, w które grałem. Właśnie. Bo ostatni też był oceniany bardzo nieciekawie, a mi się podobał. Fajny singiel, tylko że krótki, multi, bardzo niewspierane, dlatego też padło szybko. Ale trzeba temu dać szansę, bo czemu nie? Zobaczymy. A tymczasem dostajemy... Nie dostajemy w dupę, wygrywamy właściwie. Oni dostają. Miki.pl. Czyżbym ja grał w Battlefielda na drugim końcu sam ze sobą? O nie! O nie! Nie ma gracza premium, ja już chciałem krzyczeć, że biedak. Biedak i plebs, na premium go nie stać. CCL Dzisiaj była... Kiedy była premiera Bonda? Premiera Bonda? Kurwa. Nie. Znaczy była... Światowa była 23. Tak, a... U nas... Wczoraj. Wczoraj. Tak. 27. Czwarty. Jest czwarty, nie wiem. Nie wiem, ale my idziemy w każdym razie pojutrze. Tak. W sobotę i potem może gdzieś tam napomknimy o tym, czy nam się to podobało. Oceny póki co są bardzo podejrzanie wręcz wysokie. Może ktoś posmarował pieniądzem. Cóż, no zobaczymy. Zobaczymy, ale tak tutaj pierdy. A jak tyle nawijam, to nie mogę... Jak dobra. to nie? Jak nawijasz, to niszczysz każdego. No ale wtedy nie wiem co mówię. Dobra, wygrywamy, a już raczej nie przegramy tego. A jebnę. A jebłem. O, jebnij! RPG noob kick this bastard. Useless pig. Polska świnio, oddaj ziemię. Erika Steinbach! Oddaj ziemię, polska świnio. Tam, drogi. No widzę, ale Erika Steinbach, nie? I ciulnął. Oho. I ciulnął 2 razy. Tam jeszcze, granat. Poszło? Czy będzie żniwo, krwawe żniwo? No Trafiłeś? coś tam mazło. Na rozstaju dróg stoi jakiś próg. No dobra. Dobrze. Kurna. Ale ten tu jebie. Kurna. Nie mam ten, zabierają mi chleb. Jak to? Chleb od ust mnie zabierają. Padnij, nie zestraj się. Skąd? Szybko, orientacja w terenie. Dobrze.
Asysta przy zabiciu, stop. No, to już by było za pięknie. Asysta przy zabiciu, stop. Asysta równa killowi. Kill with skill, jak to rzekł stary góral. Grający w Battlefielda oczywiście. Bardzo nierozsądne to było. Bardzo głupie. Śmierdzące. Dobra. Podczepię się? Nie. Chciałem popasożytować trochę na zdrowym organizmie flagi, ale i nie wyszło. Na B. Go. Będziesz mój! Tam na górze. O fuck. Ale odbezpieczyłem mu. A, on stał na górze. Falusie, pozbawiłeś mnie szans na... Na zwycięstwo. Nie wiem. Kurna, to ja latam po domu o 12 w nocy w durszlaku na głowie, żeby se pograć na następny dzień w medala. A tu takie rzeczy. Kto to widział? Takie rzeczy. Jak mówiła pewna pani. Ale... No... Do swoich. A ten jak Filip z konopi wyjebał. No dobra, no dobra. Marcin, powiedz coś mądrego. Koniec. Bardzo mądrze. Bardzo mądrze. Mój Nawet zespół wygrałeś. wygrał. To był mój zespół? Nie wiedziałem. Słabo. Słabo, jestem zażenowany. Żenuje mnie to tak, że... Strasznie. Mnie to zażenowało. A i tak trzeba czekać, to przynajmniej No. zobaczymy co ten. No słabo, no ja nie wiem, no nie. 4200. Wszyscy. Dobrze jest. Będzie boom. Dupa banan. Dobra. Najgorsze jest to czekanie. O, funkcje. Tu musimy przebustować szturmowca. I będzie 5. gwiazdka. No, 4300. Zwiadowca jest bardzo opuszczony. Nikt nim nie chce grać, bo śmierdzi. Bo nikt nim nie umie. No, to jest inna sprawa. Snajperem się da grać praktycznie tylko na hardkorze. O, Złomowisko. złomowisko, dobra, nie wiem jak tam aluminium stoi na kilo. Coś tam było złoty 50 chyba niedawno. Ale nie jestem aktualnie w temacie. No bo No. jak te szyny zwoziłem, to mnie zamknąć chcieli. A, Stare czasy. to tam było, tydzień temu to. No to mówię, stare. Ledwo pamiętam. Może to ze znietrzeźwienia denaturatem, nie wiem. Dobra, przebustujemy tego skurwysyna. Ile mamy punktów? 600. Dobra, uwiniemy się. 4300. Tun, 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 tun. No by. Strzelaj! Aaaa! Dobrze. Kto to, co to, kto to, co to? Nie ma premium! Jaki bidok! Jaki bidok, że on w ogóle ma prąd w domu. W niemu stara ten, Jaki dobra. bidok, jakim Puść, cudem on ma jeszcze puść internet. doktora! Jezu. Znaczy bez Jezu. Nie bluźnij, frajerze. Dobra, Ta mapa jest taka nieczytelna strasznie. strzelaj! No przecież strzelam. Dobrze. Przecież nie będę wulgaryzmami w niego rzucał. Czy pluł w jego stronę. Strzelaj! Kurwa. Dobra. Nie wiem, Dobra. go. O! Zawału dostałem. Ten James też się tak... Mil- Milner. Ten też się tak chycił za serce, padł. Mówi. Wola Wrażenia. wola Boga, jak on pięknie strzelał i dostał zawału, nie? Towarzyszy, stoję to pagib. Ej. Tory były pod prądem. Albo przejechał mi niewidzialny pociąg widmo PKP. Piorun z jasnego nieba. Piorun z jasnych torów. Gościu! Nie ryzykuj! Gościu! Tam chyba... Coś ten... Laker! Nie ma! O kurwa. What's Ale- up, man? A, to jeszcze przyzwyczajenie złożenia po drzewach. Rasistowski dowcip. Checked. Dobra. Jakaś para, jakiś Steam. Co to jest? Co to jest? Nie! Kurwa nie. Łapie pociąg! Jedzie pociąg z daleka. Nie ma go. O kurwa. Jaka piosenka? A najlepsza była moja piosenka
Nie zapomniałem, ale o stręczycielstwie i o prokuratorze coś było. A to zaś byłem nietrzeźwy chyba wtedy, nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam, to chyba byłem nietrzeźwy. To ty weź nie pij tyle tego denaturatu. Nie w plecy, frajerze. Mama nie uczyła, z obcymi się nie rozmawia i nie strzela w plecy? 56 poziom, ty nie masz życia, człowieku. Ty nie masz życia, w ogóle masz uschnięte członki. Znaczy, no nie, bo grasz, to nie, to członka. Tylko. Dobra. Tu jakiś ogień, tu jakieś lensy przez okno. Strzelaj! Tutaj przymierza do mnie jakiś falus. Co rzucę health pack. Tu mi nie świeć mi po oczach laserem. Mnie uczono zawsze, jak chodziłem na odpusty. Jak kupujesz ten gówniany laser, nie świeć przynajmniej nikomu po oczach. Tam. Ciemno jak w życiu. Dobrze. Mapa taka o specyfice ciemnej. O, Claymore Gaimor. Aż napiszę. Gej. O. Dojrzała postawa gracza z Europy Środkowej. Jakbym się uparł, to zachodniej nawet. Kulturowo przynajmniej. Nie kop! Nie kop, A, nie kop karton, bo się może zemścić. Geje są takie, śmiechonośne. Na dole! Co na dole? No pod schodami. Gówno mnie na dole. Pod schodami był wróg. No gdzie pod schodami masz wroga? No gdzie No, to masz? No to jest jawnie na schodach, a nie pod schodami. no ale był pod Boże, schodami. ty mój! Jak mówiła Strzelają ci w babcia dupę. Stasia z Jak zazdrość. M jak maltretowanie. Aż mnie zaswędział mózg. Palec mi nie dosięgł. Żartowałem, nie mam mózgu. Strzelaj! Nie daliście się nabrać, mam nadzieję. No to był niski dowcip. Dobra. Why lie down and camp like a proper queer? Querere. Coś mi jebie dzisiaj. A przez tego Medal of Honora, bo się naczekałem na niego, chcę w niego grać. Jeszcze do tego ludzie mi mówią, że chujowy, recenzje mi mówią, że chujowy, ja se wmawiam, że nie chujowy. I nie mam go, więc nie mam co se wmawiać. O panowie, Sam mówiłeś, że nieładnie strzelać. w plecy, W plecy. ale z ich perspektywy. Mi wolno. Mi wolno, bo ja jestem uprzywilejowanym graczem z Europy Środkowej. I masz premium. Jakbym się uparł, zachodniej. Masz premium. Wszyscy tu mają premium. Nie. Jakby nie mieli, to by nie grali na tej mapie chyba, nie? No wcześniej nie miał tam ktoś premium. Tutaj. No? A nie, bo mógł sobie wykupić chyba mapę. Close Quarters. Nie. Mógł sobie wykupić, prawda. Ale to bez sensu te mapy kupować osobno. Według mnie przynajmniej. Przynajmniej. Strzelaj! Ale w co? A w to? Co to była za kombinacja? Mi się skojarzyło, bo ja przed chwilą skończyłem oglądać film The Thing, czyli coś. Remake pana Carpentera i jak tam się ten cały The Thing się przemieniał, to się tam łączył z ludźmi, także jak dotknął buźką mi się skórą zrastali. Potem taka papka ludzka z brzuchem, z gębą na brzuchu chodziła. I ja to takie... To dla ludzi, którzy lubią hentai i inne japońskie pornografie. Też były macki i penetracje, z tym, że penetracje w okolicach klatki piersiowej. No, whatever. Ale Battlefield mnie skłania do różnych dziwnych przemyśleń. Co się dzieje? To wszystko przez nich. To wszystko, to twoja wina. No co żeż w dupę mać? Ucho, mózg, znaczy tam mnie swędzi, to w głowie co powinno być. Patrz. Patrz. Nie patrz, nie patrzcie! O! Asysta jest. Strzeliłem się w moment. Dobra. Dobra. Erotic Strzelaj. Eye jest online, pozdrawiam, czy Erotic Eye kimkolwiek jesteś. Na dole. Tam. Kundalbury. Dobra. No, w No. ogóle Blue Yeti musimy sobie kupić mikrofon, tak myślę. 1 na 3. 1 na 3. I będziemy tak siedzieć, ale wtedy można on jest tam w ogóle, on tam sam te szumów nie zbiera, w ogóle jest zajebisty i wtedy można takie nam... Chłopcze, powiadam ci. Uważaj. Wiktor, że uważaj. Nie drążmy tematu. Dobrze. O! Panowie, czy wy macie oczy w dupie? Czy nie macie dup? Nie Ktoś tam czepiaj się wali ich. z RPG? Jakiś faliczny? Człowieczny fali. Człowiek o falicznym kształcie?
to nie umiem sobie tego wyobrazić, szczerze mówiąc. To musiało być bardzo dziwne. Ale ładna mapa, ale trochę nieczytelna. Wszędzie jakieś gówna latają, nie wiem, jakbym miał słabszy komputer, to bym nie miał problemu, no bo na najniższe i by było ten, a tak mi działa, to walę na najwyższe wszystko. Strzelaj! Gdzie falusie? Rzucam granat. Paka faliczna głowa. Z tyłu strzelał, jakbym rzucił granat, gdyby gówno dało. Ale może tam ktoś... Drink my peace, you stupid barbarian. Taka jest moja opinia. Ale trochę się pobawimy Weź z uzbrojeniem. pasa. Spasa srasa kutasa. Jak uważasz? Rymowanka Mikołaja. This is my literal reference for the week. Good. Thank you. A nie mamy tego. Ha! No. Prawie 2000. Dobra. To jest dobra broń w Bad Company była. No. Był bardzo szybko strzelny. Miał duży rozrzut. Mały zasięg. No kurwa. Było tak blisko, ten se zamontował. Kurwa, granatnik i lunetę razy 4. Na AK! Na AK widział... Kto widzi... A się wzniosłem, aż mi ciśnienie się skoczyło chyba. Strzelaj! Dobrze. Co miałem powiedzieć? Bad Company to dobra gra była. Tak. Bardzo dobra gra. Świetny singiel. Czy może nie kurwa świetny znowu, nie? Nie. Dobry. Dobry. Dobry, taki z jajem. I multi też bardzo, bardzo dobre. Aż z tym medalem może być takiego, kurna. Ja nie wymagam od niego wiele w sumie. Ja bym wymagał takiego, no wymagałbym lepszego singla od Battlefielda. Co nie jest szczególnie trudne, bo single od Battlefielda lepszego mają nawet Call of Duty. To trzeba przyznać. jest. To trzeba... Nieprawda. Już nie. Ale trzeba przyznać ręką na sercu, że single w Battlefieldzie jest mdły, nudny, nieciekawy. No i taki. To w medalu tym 2010, który de facto się nie nazywał 2010, był lepszy. Był naprawdę fajny singiel, krótki, ale taki solidny, normalny taki, bez żadnych takich kurwidołków, jakichś akcjowych typu James Bond, nie? No tutaj głównie chodziło w tym, w Warfighterze to też, no trzeba przyznać, że to za kupnem przemawiało to, że tam jest grom. No. I jak i w multi... Chuje. Jak i w singlu nie posterujemy, ale... Nie no. No dobra, nie chodzi. W singlu nie posterujemy, ale przejawia się, no chyba złe słowo, przewija się. O skurwysyn. Ale dostał serią. O, dobrze. Szybko, apteczka, Dziękujemy szybko, ci, animacja, szybko, nasz bracie. Akcja, szybko. Jakim bracie? Jestem jedynakiem, o ile mama nie kłamała. Chyba, że jakiegoś podciepa tam kiedyś się doszukam. Ale nie, to już tam ten, no nieważne. Mogło być gorzej, mogłem być na przykład szósty. Dobra. Jesteśmy w połowie meczu, zaś będę... Ten materiał się pojawi, pewnie będzie 3 w nocy znowu, nad ranem to... Ja mam wolny internet, ja mam upload 2 mega niecałe, to nie jest tak. Jesteś lepszy ode mnie, bo ja nie mam Bo internetu. ty nie masz uploadu w tym momencie w ogóle. Nie mam internetu. Abyś ten film musiał rękami na YouTube'a przepychać. Tak, push! Nie wiem w kogo... Dobrze. Panie YouTube, dam panu trochę podwawelskiej, ale dajcie, rzućcie ten film. A to prymitywny komentarz, był głupi. Po co YouTube'u podwawelszka? Nie. No to akurat nie było zabawne, mnie to żenuje. Jestem kurwa... żelkiem. Znaczy zażenowany. No tak. Nie! Pociąg. Nie. Szyby się da tu? To są szyby w ogóle? Nie ma szyby. Aha! W porządku. Reni. Jurr! Kurwa, bez kryptoreklam, nie Wow. zamknąć. O, falusy. Pół helta. Medal of Honor powiadasz? Dobrze, chłopcze. Mango Apple. Nie chcę się na tobie spełnować, gościu. Masz taki nick, że odstręczasz mnie od siebie. Mi się przypomina Mango Danuta Ring. Jak się działa i tam... Kup patelnię z teflonu. Dostań raka. Co? Znaczy, no tak nie mówiła, nie? Aha, czyli jak kupisz ten... Cicho! patelnię... Nie, bo to jest generalnie tak, że z patelni teflonowych podczas smażenia ujawnia się rakotwórcza substancja, której nazwy teraz nie wymienię, bo nie pamiętam, jest trudna i głupia. Ale takie są fakty, kurna, i najzdrowsza jest, to jest lekcja na dziś. Brzmi tak, że
nie teflon, nie emalia, tylko żeliwo albo porcelana. To jest lekcja wyniesiona i z praktyki, i z teorii, i w ogóle zatwierdzona przeze mnie Instytut Matki i Skurwysyna. I cię dojebali. Zabili mnie, trochę kultury. Zobacz ile tam punktów ci tam masz. Mam mało punktów, jestem 5, mogłem być 4. Jeszcze troszkę i będzie. Piąta To ta. świeci... Nie No czego mi cweluchu świecisz po oczach? Nienawidzę tego, nienawidzę. Mam nadzieję, że w Medal of Honor nie ma latarek. Nie wiem po co te latarki w ogóle są. Tu są 2 mapy nocne, które na dodatek nie są w ogóle ciemne. Już się chyba pospawniłeś. No! Głupie pizdy z tymi latarkami. Naprawdę, mieli w którymś tam patchu znerfować te latarki. A one dalej walą tak, że kogoś oślepiasz, jakbyś ksenona odpalił komuś w ryja z pół metra. No błagam, to jest gorszy efekt, jakbyś w noktowizorze komuś flarę przed ryjem odpalił, no. To jest durne i po co te latarki? Tu nie mam ciemnych miejsc. W metrze jest jeden korytarz ciemny. No. Nie wiem po co. Te lasery też są genialne. Zamiast służyć do tego, żeby można było przymierzyć fajnie, to one służą do tego, żeby komuś po oczach nimi świecić i żeby oślepiać. Kurwa mać. Macie, jedzcie apteczkę moją. Czy nie dosłownie, chłopaki. Może głodni są. Dobra, straty taty, a ja zaś nie wiem co się ten... Strzelaj! Musiałem potapować najpierw... Dobrze! najpierw jedno przeciwnik. Kolejna gwiazda. 10 szturmowca. 000. Kolego! O! Menda! O, w medalu są fajne kile toporkiem tam. Nie but, łup toporkiem. Tak więc, to jest kolejna rzecz. To już mamy tak, mamy grom, mamy toporki. Starczy. Jestem skłonny za to dać 140 zł. No jeszcze oprócz tego mamy dostęp do bety Battlefielda 4. Właśnie. To też jest ten, a myśmy się zorientowali w takim momencie, że już musieliśmy serwać włosy z głowy, żeby tą limitkę dostać. Bo już żeśmy się trochę po czasie zebrali do tego. Ale zamówiliśmy. No miałem nadzieję, że będzie dziś. No nie ma! Ale jutro powinno być, a może to lepiej w piątek, tak? Nie? No. Koniec tygodnia. Myślę, że będziemy robić może... Nie wiem jakie długie są tam misje, ale może misje na odcinek. No coś takiego. Żeby takiego prania mózgu nie robić znowu. Tak jak Call of Duty było. Miałem plan w ogóle grać z nią na trudnym poziomie trudności. Bo te single na tych normalach strasznie szybko pękają, a z tego wiem, z tego co słyszałem, nie jest ona ani szczególnie długa, ani szczególnie trudna, tak więc... Zobaczymy. Zobaczymy jutro. Ja tak mówię jutro, a nie wiem kiedy ten materiał będzie wrzucony, a może nie wiem, może on się wrzuci o 3:00, może mi internet odetną, nie wiem, może ja umrę na zawał serca, albo nie wiem, na raka prostaty. Nie wiem, nie wiem. Nie miałem żadnych objawów póki co, sikam nie tak często, normalnie sikam, w nocy nie sikam, nie wstaję, nie budzi mnie potrzeba oddania moczu, nie boli mnie prostata. Mam wszystkie funkcje tam są, wszystko tam jest w porządku, nie? To ja nie mam w sumie, no ale kurna, no też nie jeden zmarł bezobjawowo, tak więc no... Manga po... Dobra, nie. Ta broń już jest wymaksowana, to teraz z G3 pójdziemy. Dzięki, chuju. Jeszcze mi powiedzcie, że on może po polsku nie umie mówić. Skoro ja umiem, to on też może. Wszyscy ludzie są równi, ja uważam wszystkich za równie inteligentnych, zdolnych do nauki, mających równe ability, że tak powiem. Każdy się może polskiego nauczyć, skoro się nauczyłem ja, skoro ja umiem mówić po angielsku. Mam trochę podstawy, znam tam dog, cat, house, penetration, dalej. Double penetration, outdoor. To już... to nie jest temat na ten film. To nie jest temat na ten film. Zresztą biznes pornograficzny też upada ostatnimi czasy. No wszystko schodzi na psy. Kryzys, economic crisis dotyka wszystko. What a crisis. Jesus what a crisis, jak mówił. Jak mówił jeden z moich ulubionych. Nie wiem jak go nazwać, nie chcę go obrazić. Piotr Bałtroczyk. Jesus what a crisis. A on to wtedy mówił, że ktoś to mówił, czyli to już podwójny cytat jest właściwie. Z dziada na pradziada będzie przechodził. Widzę, że mi tu się ładnie dotykają końcówkami, że tak powiem.
Nie wiem, czy to zdrowy objaw do końca, powątpiewam, szczerze Tam mówiąc. jest. No widzę właśnie, padłem. Padłem, nie powstałem. Parę, jeśli zginę po tym, to naprawdę nie zginąłem dobrze. Ładuj tego, G3 jest strasznie wolny, jest taką kobyłą, tak No ale zabiłeś. No ale zabiłem, no, MP5. MP5, dobra broń, jedna z moich ulubionych, ale już ją wymaksowaliśmy. Wszyscy nią tak jakoś mentalnie, wszyscy Tak. brali to MP5 i je cisnęli. Jesus, what a crisis, what a crisis. A? 10 punktów dostajesz za... Za strzelenie w rurę. Jesus, what a crisis. Trzeba napierdzielać w tym rurę. Kurwa, szmać. Ładnie. Jest, dobra. Nie ma źle. Cool spot, bro! O, fucking Wow. hell, shit, Wow. son of a motherfucking... Yes! Bardzo ładny mecz, bardzo ładny mecz. Zobaczymy I kolejne punktację. zwycięstwo. Kolejne zwycięstwo. Piąty. No dobra, nie. Zobaczymy tylko jak punktację, żeby e-penis, prawda? Ludzie! Mógł automatycznie pójść w górę. To jest... Bo to jest... To jest... Cięcia! Kurwa! Panie reżyserze! Gaza jest za niska! 18 Bo to jest to, o co wszystkim chodzi, prawda? To jest to, co my gracze lubimy. Lubimy se to połechtać. Mam nadzieję, że wasze e-penisy są w dobrym stanie. Jeżeli nie odetną mi internetu, nie umrę na raka, prostaty, stercza, ani płuca, ani innych ważnych organów, to zobaczymy się. Jeżeli tą skurwiałą grę jebaną nam ten kurwa sklep pierdolony w dupę mać jego jebana przyśle. Jebać! Economic Crisis, Jesus what a crisis. To widzimy się jutro. Idźcie w pizdu.